Tere ja tere tulemast kuulama Empowermenti kogemuslugu. Minu nimi on Toomas Soosaar ja olen Empowermenti juhtimis- ja kasvutreener. Meie kogemuslugude eesmärk on tutvustada Eesti juhtimiskunsti parimaid praktikaid. Empowermentis me usume, et just juhtmeeskonna küpsusest ja sooritusvõimest sõltub ettevõtte arengukiirus ja jätkusuutlikus. Ning just sellepärast ma olen kutsunud täna siia Tarmo Ulla sel teemal mõtteid vahetama. Tarmo on Swedbanki erasegmendi juht ning selles rollis juba viimased 4 aastat, aga Swedbankis ise enesest juba 18 aastat. Tore, et sa oled suutnud hoida ennast motiveerituna nii pika aja. Ja nii nagu Empowerment usub suurepärase meeskonna kõikvõimsuses, nii usub ja jagab seda usku ka Tarmo. Ja täna me siis räägime, kuidas Tarmo on õnnestunud luua selline kõikvõimas ja pühendunud meeskond. Loodan väga, et saate siit täna kaasa võtta praktilisi nõuandeid ja soovitusi, mida oma meeskondade arendamisel kasutada. Ja julgustan teid küsimuste tekkimisel neid kohe chatti kirjutama. Me oleme planeerinud Tarmoga aega meie vestluse lõpus 10-15 minutit, et me saaksime neile vastata. Tere, Tarmo! Tere! Ja aitäh, et võtsid aja, et tulla ja anda oma panus Eesti juhtimiskultuuri parendamisse. Räägi siis kuulajatele paar sõna endast. Tere, Toomas! Mul on rõõm olla ja ennem kui ma endast paar sõna räägin, et tahtsin lihtsalt öelda, et te teete väga õiget asja. Et respekt, et jätkake seda, mida te teete. Et ma arvan, et juhtimiskultuur on tähtis. Aga paar sõna minust, jah, et olen Tallinna poiss, Nõmmel kasvanud. Käinud Nõmmel koolis, Nõmme gümnaasiumis ja 12-aastasena alustasin ka käsipalli mängimist, mis on olnud ikkagi kujunemisel väga oluline nii-öelda osa minu teekonnast, et meeskonnasport. Ja siis ma mõtlesin just selle peale, et kuna ma täna töötan nii-öelda siis pangas, Swedbankis, et siis kui ma läksin nii-öelda pärast keskkooli, läksin ülikooli, siis oli niimoodi, et ülikooli ajal ma väga kergelt igal juhul, ütleme nii, et viimane koht, kuhu ma mõtlesin, et ma üldse tööle lähen, on finantsvahendus. Okay. Ja siis oli niimoodi, et 50% minu gruppi õdedes töötas sellel ajal Hansa Pangas ja siis ma mäletan ennast moodustamast lauset, et kuidas te seal pangas ikkagi töötate, et see tundub ju väga igav valdkond olevat. Ja siis läksid mõned aastad mööda ja siis oli niimoodi, et ma korraldasin neid väga suuri konverentse ja Urmas Kõiv oli üks minu mentor. Ja siis ma tundsin, et ma olin seda konverentsi korraldust juba 3 aastat teinud, et silme namis ära, et peaks midagi muud tegema. Ja siis Eesti Ekspressis märkasin öelda, et Hansa Pank otsib endale turundusspetsialisti ja saatsin oma CV ära. 300 inimest sellele positsioonile kandideerisid, siis mina olin üks nendest, 30 valiti välja. Ja sellel ajal oli kuidagi siukene huvitav nii-öelda HR-loogika, et 15 inimest kutsuti siis kokku ühte ruumi. Pandi kõik nii-öelda ringis istuma ja siis eemal olid vaatlejad, kes vaatasid, et mida siis need 15 kandidaati siis teevad ja kuidas nad teatud situatsioonis käituvad. Gruppi interviu. Ja siis meie pidime pulma lavastama ja siis ma kuidagi sattusin mingil hetkel peigmehe rolli, aga kuna ma olin just 2 kuud varem oma kalli abikaasaga abiellunud, siis ma tundsin sisemiselt, et kõik on väga vale. Ja siis oli üks noormees seal kõrval, kes siis võttis ise selle peigmehe rolli ja siis mina panin nad paari. Ja siis vaatlejad endiselt vaatasid, aga igal juhul jah, et lugu lühidalt kokkuvõttes oli see, et ma seda turundusspetsialisti rolli ei saanud, aga kuna meil on väga lai ja tugev organisatsioon, et alati vaadatakse, et kui inimese kompetents võiks sobida kuskile mujale, siis ma ka aastal 2006 alustasin, et enam vähem pidime oma sõnu sööma. Ja siis 2006 tulingi siis nii-öelda panka ja alustasin pangas, et kui ma ülikoolis mõtlesin, et see on viimane koht, kuhu ma lähen, täna ma väga naudin seda, mida me teeme oma tiimiga. Okei, tore. Et me sattusime tegelikult sinuga kokku ühel üritusel,
kus ma kuulsin sind jagamas oma juhtimisprintsiipe ja minu jaoks olid väga inspireerivad ja samas väga palju sellist äratundmisrõõmu oli, et ja noh, ma vaatan ja mõtlen nende peale, siis noh, need on ka need, millest mina juhina ja täna juhtimistreenerina ka väga paljuski lähtun. Et siin kuulajatele ilmselt põgusalt neid juhtimisprintsiipe ka näidatakse. Aga kui sa nüüd, meil on teema on täna, kuidas sa ehitsid pühendunud juhtmeeskonna? Ja küsimus on võibolla see, et või oleks siis see, et mis on need olulised asjad nendes juhtimisprintsiipides, mis on sul aidanud just sellist pühendunud tõhusalt kõikvõimast juhtmeeskonda luua? Ütleme niimoodi, et juhtimisprintsiip, ütleme nii, et mis asja on üldse printsiip, et hakkame siis sealt tulema, et minu jaoks on kõik, mis hetkel on slaidil, on puhas minu enda kogemus, läbi mille ja läbi erinevate tiimide olen jõudnud nii-öelda teadmisen, et mis on siuksed nii-öelda alustalad, millest sa peaksid lähtuma, kui sa juhid kas siis tiimi, valdkonda, tervikuna, et millest sa peaksid tervikuna lähtuma. Ja sa ei tohi ühtegi nurka ära unustada, sellepärast, et kui sa teatud nurga ära unustad, siis tervik ei tööta. On alati niimoodi. Nõus. Ja sellest tulenevalt ongi, et kuidas mina olen alati lähtunud, et A on see, et sul peab alati olema välja mõeldud strateegia, miks me iga hommiku siia ju kokku tuleme. Mis eesmärki me täidame? Et kui me tuleme iga hommikul tööle, siis vaatame üksteisele otsa, et mis me siin teeme? Miks me siin oleme? Ja suures pildis imetame seda strateegiaks ja tegevusplaaniks ja loogika on ka see, et sellest lähtuvalt on meil kõigil palju lihtsam ju iga hommik nii-öelda mõtestada, et mis see väärtus on, mida me siis loome. Ja võtame niimoodi, et kui sul on nii-öelda strateegia ja plaan, oletame paigas, siis esimene hea näide on minu puhul see, et ma mäletan seda, et meil on väga hea organisatsioon, et meie organisatsioonis saab teha ka rahvusvahelist nii-öelda tööd, kellele see meeldib, Läti, Leedu, Eesti, Rootsi. Ja siis aastal 2013 läksin mina siis Baltikumi struktuuri nii-öelda tööd tegema. Ja peaasjalikult oli siis niisugune eesmärk, et teeme siis autode finantseerimine kolmes riigis, et võtame kolmest riigist parima kompetentsi, ehitame üles ühe terviku, mis aitab meil siis tulevikus olla parem. Väga lihtne kokkulepe, kuidas me seda mõõdame? Võtame endale eesmärgi, et me tahame kasvatada näiteks oma turuosa kõigis riikides 40%-ni. Kuidas me sinna jõuame? Et hakkame siis nii-öelda koos töötama. Ütlen niimoodi, et alati on selles mõttes raske, et kui sul on nii-öelda kolm riiki, kolm kultuuri, siis igal ühel on ju siia maani oma tõeks pidamised. Ja inimesel on üldiselt väga raske nii-öelda oma tõeks pidamistest lahti lasta, et nii-öelda paremat tulevikku näha. Mis meie puhul oli, me suutsime selle nii-öelda väga hästi siis kokku panna, tegimegi kolme riigi, aga jah, et selliste muudatustega suures pildis on ikkagi nii, et esimene aasta on nii-öelda kokkulepped, vaidlused, edasiminek, teine aasta implementeerimine, kolmas aasta tulemus. Okei. Kas tuleb tulemus, ei tule tulemus. Process. Ja kas tuleb tulemus või ei tule, keegi ei garanteeri lõppkokkuvõttes tulemust. Meie puhul õnnestus ja mis ma saan ikkagi öelda, et tiimide põhiselt on ka niimoodi, et kui sa koos õnnestud selle eesmärgi nimel, mis te olete ju kokku leppinud, siis see ikkagi suures pildis on elukestev ka sõprus. Sellepärast, et alati on see, et kui sa koos võitled, sarnaselt nagu spordis, võidad, õnnestud, siis see on tugeva tiimi nii-öelda esialgne tunnus. Et see on nii-öelda alustala, kui me hakkame minema. Sa kasutasid mõistet või terminit strateegia, samas kui ma kuulan sind, siis see sisaldab ka siis selged eesmärke ja just nimelt plaani, kuidas need eesmärkid saavutada, et see on strateegia. Kas me saame ühte moodi aru või mis sa tahad täiendada? Saame ühte moodi aru sellepärast, et minu loogik on alati olnud selline, et strateegia on oluline. Aga ilma konkreetse plaani ja tegevuseta ja kokkulepet, et sa seda strateegiat ellu ei vii. Sellepärast, et tegevused on need, mis määravad. Täide viimine on need, mis te lõppkokkuvõttes ju edu määravad. Ikka, okei. Okay. Mis veel tooksid välja mõne olulise printsiibi? No teine on see, et
ma arvan, väga tähtis on see, et milline on nii-öelda konkreetne vastutus tiimis. Okay. Kuidas rollid on jaotunud ja mis moodi, et kuna ma ennem mainisin, et ma mängin käsipalli, siis noh, ma ei ole ühtegi edukat meeskonda näinud, kus kohas näiteks 7 vasakukäelist on korraga väljakul ja siis kõik võidavad. Et käsipallis on ka, et sul on ääremängija, sul on joonemängija, sul on mängujuht, sul on 2 nii-öelda sisemist, siis on teine äär ja väravat. Me kõik peame täiendama üksteist ja ma kannan seda nii-öelda väga tihti nii-öelda üle ka tiimidesse, et vaadates just selle peale, et kuidas, mis moodi me oleme oma nii-öelda rollid jaotunud nii, et me täiendaksime üksteist jõudes koos kaugemale. Ja just jõudes koos kaugemale sellega, et me mängime üksteise tugevustele. Ja ma arvan, see on niivõrd tähtis tegelikult, sellepärast, et ma olen näinud ikkagi väga tihti ka selliseid nii-öelda situatsioone, kus kohas tekivad mõnikord konfliktid, rollid on tublis, samad tugevused hakkavad täiendama, siis nad enam ei täienda, teistpidi erinevad tugevused liidavad ja viivad edasi. Et see on kindlasti nii-öelda teine oluline teema, mida ma tooksin välja. Et, ja see on juhi vastutus, et ju tiim moodustada läbi nii-öelda tugevust, et keegi teine ju seda ei tee. Ja mis on... Ma ütleks siis niimoodi, et mis on juhi kõige tähtsam kompetents? No, mida sa välja tooksid? No, minu hinnangul on see õige värbamine. Okei, okay. Miks õige miks õige värbamine on see, et kui sa teed vale otsuse, siis minimaalselt 6 kuud või aasta, sa ei arene ju edasi lõppkokkuvõttes, kui sa oled teinud ise vale otsuse. Et see õige värbamine on ikkagi väga-väga tähtis. Ja kui ma vaatan, korraks ilmselt kuulajatele, vaatajatele ka näidati neid printsiipe, aga mul on nad siin praegu ekraanil silme ees. Ehk see, millest sa rääkisid, oligi just see, et konkreetsed vastutused inimeste ja meeskondade vahel ja just see aru saada, mis on need inimeste tugevused ja neid parimal moel rakendada. Absoluutselt. Ja kindlasti, mis ma arvan, peaks ka veel välja tooma, et muudatused on ju järjepidevad ja igapäevased. Me kogu aeg muutume, et olla nii-öelda parem. Mm-hmm. Ja siis üldiselt on ikkagi ka nii, et inimestele muutused ju ei meeldi. Muudatused ei meeldi sellepärast, et mis sellega kaasneb. Sellega kaasneb teadmatus. Kui on ikkagi teadmatus, siis sellega tekib ka teatud hirm, et kuhu me liigume ja kuhu me läheme. Kuidas ma ise väga tihti mõtlen on see, et alati, et kui sa teed mingit muudatust, siis sa pead sellesse uskuma ja me kõik peame sellesse ju lõppkokkuvõttes uskuma, sellepärast, et muidu sellel ei ole ju väärtust. On. Aga muudatus on alati 3 tahku. Kõigepealt on vastuhakk, sellepärast, et teadmatust on palju. Siis teine nii-öelda tasend on siis leppimine ja kolmas on koostöö. Ja see sõltub väga palju nii-öelda muudatuse tugevusest ja sisust ja nii-öelda laiusest, et mis on see ajadimensioon, kui pikk see muudatus lõppkokkuvõttes on. Mm-hmm. Aga need etapid sa pead kõik läbima. Sellist asja ei ole, et sa hüppad esimese etapi jätad vahele ja lähed kolmandasse etapi. Ma ei ole vähemalt oma kogemuse pealt sellist etki näinud. No, see on täpselt see gruppi dünaamika põhisammud, et tegelikult seal väga sageli on üks etap veel enne seda vastuharku. Kas enne või pärast, ma mäleta, on eitamine. Meil ei ole seda vaja. Aga mis selle muudatuse esilekutsumisel ja selle nii-öelda siis edasiviimisel, mis see kõige olulisem küsimus on, mis tuleks nagu vastata? Ma arvan, et iga inimene peaks enda peast lõppkokkuvõttes küsima väga selge küsimuse, et miks me seda teeme? Just. Ja mis eesmärki see tegelikult endas kannab. Just. Ja kui me suudame nendele kahele küsimusele vastata, siis tuleb ka seda teha, sellepärast, et see viib meid järgmisse kohta. Ja siit mõju on ühe väga olulise printsiibini, millest noh, kogemus näitab, et vaata, mõnikord on ka niimoodi, et kartus eksida. Ja. Et mina üritan alati seda nii-öelda näidata läbi selle, et eksimine on okei. Proovime, kui me tegutseme, siis me liigume järgmisse kohta, saame uue informatsiooni, mida me võib-olla enam ei teadnud. Selle pealt teeme nii-öelda järgmise otsuse, kus kohta edasi minna. Et, ja mõnikord see on raske, sellepärast, et kuna me kunagi ei tea, kui sügav selle eksimuse nii-öelda, kas siis see hind, mida iganes nii-öelda nurk olla võib, aga eksimine on väga okei. Ei tohi karta eksida. Ja nii ongi. Ma mäletan oma lapsepõlves seda nii-öelda situatsiooni, et mängisime kunagi käsipallis mängisime nii-öelda finaalmängu
Ja siis ma olin vist 14 aastane tõenäoliselt ja siis läksime lisaajale. Ja oli finaal, finaal. Ja siis oli minu kord minna nii-öelda trahvi viset viskama, viskasin mööda, kaotasime finaali. Ja siis seal püsti tõusta oli ikkagi väga raske sisemiselt, aga no, et pühime tolmu maha ja lähme edasi, et eks ma seda üritan ka nii-öelda oma tiimiga järjepidevalt kogu aeg rakendada, et tegelikult on okei, kui me eksime, vaid vähemalt liigume edasi. Ja ega kui ei tee, ega siis ei juhtu midagi, kardad, et kardad eksida, ja. Kardad ebaõnnestuda, ega siis areng jääb ju kohe seisma. Ja. Aga eks ta selline nagu hard way learning on, aga see on kõige kindlam ja parim viis õppimiseks ikkagi läbi enda tegevuse. Mm-hmm. Ma ikka julgustan, et see, mida sulle räägitakse, noh, just. See on üks asi, ja. Lõpuks tahavad kõik ära proovida. Ja. Nii, mis veel oma juhtimisprinsiipidest välja tooksid? Need on suurepärased, jällegi, saan ainult nõus olla. Ma arvan, et mis on tähtis, on see, et sul peavad alati olema konkreetsed kokkulepped oma tiimiliikmetega. Ja mida see tähendab, on see, et me kõik indiviididena tahame saada tagasi sidet. Mm-hmm. Ja küsimus, et mängime siis, et sina oled minu juht ja mina olen sinu tiimi nii-öelda liige. Siis minu põhimõte on see, et meie lepime omavahel alati kokku ka nii-öelda konkreetsed eesmärgid, kuhu me läheme, mm-hmm. mida me teeme, mis ajaks me need ka saavutame. Just. Ja siis minu ootus sulle kui juhile on see, et sa annad mulle ka ausat tagasi sidet, kui hästi sinu hinnangul ma olen nende nii-öelda tegevustega hakkama saanud, mm-hmm. kas ma olen piisavalt teinud, kas on mingid nurkasid, mida ma saan ka paremini teha. Sellepärast, et kui me sellistel teemadel ei räägi või üksteisele ei tagasi sidesta, siis me ei suuda ka nii-öelda areneda. Nõus. Ja ma arvan, et see level peab olema seal kohas, et mitte ainult positiivne, vaid ka nii-öelda arendav tagasi side. Ja sellist vale häbi ei tohi kindlasti olla, et me räägime ikkagi asjadest nii nagu asjad on ja ma arvan, et see ongi nii-öelda väga tähtis, sest see viib mind ikkagi sinna, sest lõppkokkuvõttes, mis on ju kõikide nii-öelda õnnestumiste alus, on ühine usaldus. Ja see usaldus on, peab olema nii kaugel, et me räägime asjadest siiralt niimoodi nagu asjadel on oma väärtus. Headest asjadest innustame üksteist, motiveerime üksteist, viime üksteist järgmisele levelile. Aga kui on midagi ka siiralt öelda, et kus kohas oleks võinud paremini teha, teisiti teha, siis jagame, sellepärast, et siin me saame ka ühiselt areneda. Sest me oleme ju, tulen tagasi printsiibi juurde, me mängime üksteise tugevustele küll, aga tugevusi saab ka alati edasi arendada. Nõus. Ja, aga noh, ma ütlen, ma ise, oh, see oligi see koht, kui me selle üritusel, ma natuke sinuga tahtsin natuke vaielda. Mm-hmm. Et ja natuke vaidlesime ka, et ma nõus selle põhimõttega, et mängime tugevustele, aga et me ikkagi noh, teatud rollis on mingisuguseid oskusi, kogemusi, teadmisi vaja õnnestumiseks ja kui sul need ei ole, no, siis tuleb nendega lihtsalt tegeleda, kui sa tahad selles rollis õnnestuda. Ehk et nõrkused ei saa muutuda sul takistuseks. Mm-hmm. Aga nõus, et mängime tugevustele. Just. Ja siis, noh, nagu sa tõid selle käsipalli näite, noh, et siis paned inimesed, paigutame inimesed koostöös kokkuleppel temaga sellistesse rollidesse, kus need nõrkused, mis tal on, ei saa takistuseks ja mängime ja ta kasutab ainult seal oma tugevuse. Mm-hmm. No ütleme, eks meeskonnas on seda keerulisem teha, aga noh, kui seda lähtuda sellest, siis see töötab. Aga kui ma mõtlen selle tagasi sidestumise peale, millest sa rääksid, et kuidas, mis sa nagu praktikas teed, milline sinu praktika on, teed üks-üks vestlusi või mis see formaat on ja mis see sagedus on, mis sina praktiseerid? No meie loogika on ikkagi niimoodi, et minul on oma tiimiga ja oma tiimi liikmetega. Iganädalased nii-öelda one-on-one vestlused. Iganädalased. Okay. Kus me siiralt räägime nii-öelda olulistest teemadest, ärilistest teemadest ja mitte ainult, räägime inimlikest teemadest, et kuidas perekonnal läheb, kuidas lapsel läheb. Et ja me ei ole niimoodi, et me siin tuleme ainult hommikust õhtuni kokku ja siis räägime sellest, et kuidas nii-öelda panka paremaks teha, vaid inimesed meie ümber on need, kellega me koos ju iga hommiku alustame ja töötame ja meil on palju laiemaid väärtusi oma vahel jagada. Aga kui ma jõuan nüüd sinna kohta, et
Loomulikult on meil ka ikkagi kultuur, kus kohas me võtame aastas siis tulemused kokku, räägime läbi, kus kohas me oleme, mida me võiksime teha nii-öelda teisiti, kuidas me läheme edasi. Aga minu jaoks on arenguvestlus iganädalane, igapäevane, et ei ole sellist asja, et me tuleme korra nüüd jaanuaris kokku, istume maha ja siis kohtume järgmise aasta jaanuaris ja vaatame siis niimoodi, et arutame nüüd, et kuidas meil nüüd läks. Vaid see on igapäevane, iganädalane, üksteise aitamine, õnnestuda. Mul on nii hea meel seda kuulda ja ma siiralt loodan, et see, kes te meid siin kuulate ja vaatate täna, selle kaasa võtate, et ma ikka julgen seda ka omalt poolt soovitada, et noh, see taktsagedus tegelikult määrab, kui sa ütlesid, et see on iga nädal, noh, igapäevaselt ka muidugi suhtlemine, aga just nagu iganädalaselt natukene võibolla süsteemsemalt ja struktuursemalt vestelda. Ja see on ka suurepärane võimalus just nimelt selle usalduse loomiseks ja hoidmiseks ja arendamiseks. Ja ühe printsiibi, millele, mis on, ma arvan, on kogu aeg tähtis, aga üks nii-öelda mõte, mida ma olen tajunud, on alati see, et kommunikatsioon peab voolama kui jõgi. Informatsioon peab voolama kui jõgi. Nõus. Ja nõus. Miks see on niimoodi, on see, et kui me informatsiooni ei jaga, mis on oluline, et nad, mitte kellegile meile, ma tõenäoliselt arvan, ei meeldi, et from the top to down nii-öelda approach, et kõik nii-öelda ülevalt alla ja siis me hakkame jooksma. Vaid teistpidi, et kui me jagame oma vahel informatsiooni, oleme kogu aeg informatsiooniga kursis, siis me välistame väga palju, ütleme, et säästame aega teemadest, millega meil ei ole vaja tegeleda, kui me suudame oma vahel informatsiooni jagada sellise nii-öelda tasemega, et me oleme kogu aeg informatsiooniga kursis. Ja ma mäletan seda, et kui oli nii-öelda Balti panganduses, me tegime siukse nii-öelda oma nii-öelda juhtiimiga, leppisime kokku nii-öelda põhimõtte, et mingi periood tagasi, kui me nii palju veel ei kasutanud virtuaalseid lahendusi kui täna, siis me ikkagi reisisime suures pildis iga nädal, oli 2 päeva Riias, 2 päeva Vilniuses ja siis meil oli kokkuleppe nii, et oma juhtimistiimiga me saime alati roteeruvalt kokku siis. Ja roteeruvalt kokku tähendas see seda, et näiteks see kuu tuleme Tallinnasse, see järgmine kuu saame kokku Vilniuses, ülejärgmine kuu oleme siis Riias ja arutame teemasid, mis on meie jaoks sellel hetkel nii-öelda äriliselt olulised ja nii edasi. Ja siis me mõtlesime sellise printsiibi, et aga teeme niimoodi, et kuna meil on ju paljud tiimid, et kuna mina juhin juhte ja erinevad tiimid on nii-öelda siis Lätis, Leedus ja Eestis, teeme meie koosolekud niimoodi avatuks, et me paneme nii-öelda meie nii-öelda koosolekutele, paneme külge, sellel hetkel me kasutasime Skype'i muuses, väga äge, et paneme Skype'i külge ja kõik, kes tahavad, saavad sisse kuulata, sellepärast, et meil on ju avatud, on üks nii-öelda meie väärtus ja me ei peida siin midagi ära, mida me räägime, aga mis see definitsioon oli, et kui inimesed tulevad, kuulavad sisse ja kui me sellel hetkel midagi kokku lepime, selleks ajaks, kui me kõik jõuame nii-öelda oma koduriiki tagasi. Need teemad, mis me kokku leppisime, on juba lahendatud. Sellepärast, et kui me töötaksime ainult läbi selle, et nii-öelda meie juhtgruppis lepime kokku, siis kõik sõidavad oma koju, hakkavad neid samu teemasid nii-öelda arutama. See on lihtsalt ebaefektiivne. Nõus. Ja selles mõttes see töötas väga hästi, et ta andis inimestele nii-öelda power upi, et me oleme kaasas, kogu aeg kommunikatsioon ju voolab, et keegi peida siin midagi ära ja teistpidi me oleme palju kiiremad ja efektiivsemad ja lahendame. Seal oli teatud nii-öelda kultuurilisi erinevusi riigiti, et kas see on ikkagi õige viis või mitte, aga selles nii-öelda formaadis sellel hetkel see töötas väga hästi. Loomulikult see võib olla erinev teatud nii-öelda situatsioonist tulenevalt, aga see oli edukas nii-öelda näide. Et ja sealt tulenevalt ma näen lihtsalt, et omavahel nii informatsioon peab liikuma kogu aeg ja kui ta liigub, siis me saame palju kiiremini nii-öelda reageerida erinevatele teemadele ja välistame lihtsalt ebapraktiliste tegevuste jada, mida mõnikord ei ole vaja teha. See on jällegi suurepärane praktika ja kuulajatel võibolla kõrva taha panna sellist avatud koosolekute pidamist ja ma olen ka siin mõned minu tänased kliendid seda praktiseerivad. Ja noh, see on väga hea viis tagada see info voolavus, nagu sa ütlesid, läbipaistvus. Et räägime sinu juhtimisprinsiipidest veel edasi, aga võibolla natuke teises võtmes. Ja empowerment kasutab meeskonna sooritusvõime ja
hindamiseks PowerScore'i kolme küsimust. Ja kohe peaks teile ekraanile ka need küsimused tekkima või tekib üks QR-kood. Ja minge sellele lehele ja vastake nendele kolmele küsimusele, mis on teie meeskonna PowerScore. Meil on siin täna ligi 100 inimest meid kuulamas ja ma usun, et me saame siit päris hea pildi keskmisest Eesti meeskonnast. Ja kui tehniliselt õnnestub, siis kogemusloo lõpus vaatame ka, mis siis tänaste kuulajate meeskondade keskmine tulemus on. Aga Tarmo, räägi palun, et kuidas sinu meeskonnas on seis nende kolme teguriga ja mida sa nende parandamiseks oled teinud? Et kui ma praegu mõtlen tagasi sellele, mis sa rääksid oma juhtimisprintsiipidest, mis sa olulisena välja tõid, siis tegelikult, kui ma vaatan nendele kolmele küsimusele, mis meil siin ees on, siis sa puudutasid neid kõiki seal. Aga kui sa nüüd mõtled sellele, ma küsin seda küsimust. Sinu käest. Sinul seda ekraanil ei ole, aga et meil on õiged prioriteedid ja kõik saavad nendest ühtemoodi aru. Et mis sinu meeskonnas see number on? Kuidas sa seda hindad? Meil on õiged prioriteedid ja kõik saavad sellest ühtemoodi aru. Ma arvan, et tõenäoliselt õiged prioriteedid ühtemoodi aru 8. Okay. 10 skaalal, jah? Ma küsin, et mis on põhilised asjad, mis on siin lubavad sul nüüd öelda, et see on 8. Mida sa oled teinud? Mm-hmm. Räägimegi praktilistest asjadest. Just. No meie nii-öelda loogika on ikkagi selline, et õiged prioriteedid, õiged nii-öelda teekonnad, me lepime oma vahel kokku. Okay. Hakkame sellest tulema. Me lepime oma vahel kokku, mida me teeme. Ja end of the game on see, et keskendume nendele tegevustele, mis me oleme kokku leppinud. Mm-hmm. Et mida ma mõnikord ikkagi ka tajun, et ja see on väga inimlik, on see, et meil tuleb väga, ütleme, et iga päev tuleb teemasid sisse ja siis on niimoodi, et inimlik on ju, et keegi ei taha kellegile võlgu ka jääda. Mm-hmm. Ja hakkame lahendama teemasid. Nüüd on küsimus on selles, et kas need teemad, millega me nüüd tegeleme igapäevaselt, on lõppkokkuvõttes õiged. Ja kas need viivad meid ka edasi sinna kohta, kuhu me tahame minna, mis me oleme kokku leppinud. Mm-hmm. Et see nii-öelda fookuste sättimine, õiged prioriteedid, et minu jaoks me isegi nimetaks neid pigem fookusteks. Ja mulle see termin ka meeldib. Ja miks fookustest on see, et me oleme ka kokku leppinud oma tiimiga niimoodi, et kui me tunneme, et me oleme mõnikord, vaata, me kõik oleme ju, tuleb teemasid nii palju ja siis sa upud nende teemad alla ära, mõtled, et oi, et millega ma nüüd täpselt peaksin tegelema. Just. Et siis meil on ikkagi selline kokkulep, et siin me istume koos maha, vaatame nendele nii-öelda uutele teemadele peale, mis on nii-öelda juurde tekkinud ja tõenäoliselt tõmbame 40% maha ja nendega me ei tegele. Ja miks? Sellepärast, et need ei vii meid sinna, kuhu me oleme tahtnud minna. Ja see on väga okei, mitte tegeleda. Mm-hmm. Ja see on ka väga okei teistele siis, kes nii-öelda mingil kujul tekitavad neid teemasid, millega tegeleda. Öelda, et me ei saa nendega tegeleda, sellepärast, et see ei vii meid tiimina sinna, kuhu me oleme tahtnud minna. Ma olen sinuga jällegi 100 nõus ja just see ei ütlemine asjadele, mis ei ole meil täna fookuses, kasutades sinu terminit, see on, ma mõistan, et see on raske, aga sellega seda tuleb teadustada, seda tuleb lihtsalt teha. Ja seal on väga oluline, on ka kindlasti üks nurk on see, et me peame hoolima üksteisest ja märkama. Ja mida ma mõtlen hoolimise ja märkamise all on see, et vaata, kui teemasid tuleb niivõrd palju peale, siis on ikkagi nii, et mingid teemad nii-öelda õnnestuvad, siis me peame alati nii-öelda kiitma, tagasi sidestama, motiveerima üksteist. Mõnikord kõik asjad ei õnnestu, siis samamoodi lihtsalt nii-öelda mitte tampima sellepärast, et ei õnnestunud, et kuidas me siit edasi lähme, aga jah, et need fookused on need, mis viivad edasi. Sest kui me ikkagi tuleme oma vahel kokku ja istume maha ja vaatame, et aga mis me ära tegime? Mm-hmm. Ja kui me tegeleme valede asjadega, siis on mõnikord sellele väga raske vastata kandva pausiga, mis me siis ära tegime. Mis me ära tegime, mitte millega me tegelesime. Yeah. See on ka suurepärane õige küsimus küsida. Mm-hmm. Mis oleks üks asi, millele sa peaksid võib-olla tähelepanu pöörama või ära tegema, et 8 saaks 9 või 10, mis sul kohe meelde tuleb? Mis aitaks sellele kaasa? Ma usun, et kindlasti
ma selles kiires maailmas tõenäoliselt mingil hetkel rohkem aega, et teemadega nii-öelda just nende konkreetsete fookustega veel rohkem sügavuti mõnikord minna. Okay. Et vaata, kuna nii-öelda rong sõidab sellise kiirusega kogu aeg, et siis on see, et kuidas me leiame selle nii-öelda aja, et rohkem nii-öelda mõnikord ka keskenduda, et ma arvan, see on kindlasti tähtis. Okei, okay, fair. Et teine küsimus, et meil on õigete prioriteetidega seotud õiged inimesed. See oli sinu üks kandev mõte siin kohe vestluse alguses, et kuidas sa hindad praegu, mis see sinu meeskonnas see number on? Ma ütlen, et 10. Okay. Ja miks ma ütlen 10 on see, et tulles tagasi, et mis on juhi kõige tähtsam kompetents, õige värbamine. Mm-hmm. Ja kui ma tulen sinna, et mind on eluaeg nii-öelda kandnud meeskonnasport, siis mina olen ehitanud ikkagi oma tiimi niimoodi, et me mängime üksteise tugevustele, toetame üksteise tugevusi ja ma siiralt tunnen ennast täna väga hästi, et mul on väga giftid inimesed mu ümber, kellega me koos iga hommiku tuleme kokku, ajame nii-öelda asja, et teha meie panka paremaks, edendades ka nii-öelda tervikkultuuri, kuidas me seda teeme, et hea on. No. Siin ma ei saa su käest küsida, mida sa peaksid tegema, aga ma võibolla küsin ikkagi, et aga mida, mis on võibolla see oluline asi, mida sa pead tegema, et hoida seda 10 peal? Et hoida seda 10 peal on see, et meile kõigile tegelikult meeldib õnnestuda. Ja mida see õnnestumine tähendab? Tähendab seda, et me liigume järgmisse kohta, sest lõppkokkuvõttes ma ikkagi näen ka mõnikord seda, et nüüd tulevad mingisugused nii-öelda teemad, kus kohas kõik asjad nii-öelda ei õnnestu ja nii edasi. Et just nii-öelda ikkagi, et me liigume järgmisse kohta sellepärast, et nii-öelda see sisemine motivatsioon meil kõigil tuleb ju õnnestumisest. Et ma ei ole ühtegi inimest näinud, kes tahaks oma tööd kehvasti teha. Mõnikord on lihtsalt see, et kas mõni inimene on vales rollis, on valed ootused püstitatud. Ei ole isegi võimalus õnnestuda. Aga jah, et ma arvan, et minu nii-öelda kõige tähtsam roll on kindlasti inspireerida, anda adekvaatset tagasisidet, rääkida ja aidata, just aidata inimestel õnnestuda. Sellepärast, et mis on juhi peamine roll? Viia oma tiim ja oma inimesed ju järgmisele levelile ja sellel teekonnal aidata. Sest läbi kelle juht saavutab tulemusi? Läbi tiimi. Just. Ja ma arvan, et see ongi, et ja kuidas seda motivatsiooni hoida, et inimesed nii-öelda oleksid, ma arvan, ongi nii-öelda ühised õnnestumised, ühised võidud ja see on see, mis teeb ju tugeva tiimi. Kui sul ühised võite ei ole, siis ma kardan, et see tiim pikalt tegelikult siis ka ühiselt ei õnnestu. No, sa ütlesid selle küsimuse juures, mõtlestasid lahti, kasutasid ka seda sõna rollid, et õiged inimesed. No, võibolla võiks isegi selle küsimust küsida, et meil on õiged inimesed õigetes rollides, teevad õiged asju. Või natuke pikemalt sõnastada, aga et ma küsin, kui sagedasti sina üldse otsa vaatad oma meeskonnas selliste rolli jaotustele ja rollidele üldse, et, no, et see on mõnes mõttes nagu kaardipakk, et meil on täna on selline eesmärk, selle eesmärgi saavutamiseks ma sellist rolle vaja, et mis see taktsagedus sul nagu siin on, kui sa nagu sellise pilguga oma rollidele ja õigetele inimestele otsa vaatad? Ma teen seda väga tihti. Väga tihti, sellepärast, et maailm ju meie ümber kogu aeg muutub ja erinevaid ideid, mõtteid meil tuleb ju kogu aeg, et kuidas nii-öelda paremad olla, mida rohkem teha, mõnikord ka mida vähem teha. Väga tähtis, aga ma lähtun ikkagi nii-öelda suurest pildis alati nii-öelda, et kui on mingisugune nii-öelda uus suund, uus teema, millega me tahame tegeleda, et seal on 4 komponenti. Esimene on see, et okei, kas see, mida me nüüd tiimina tahame teha, et kas me usume, et see on oluline? Mis eesmärki see tegevus endas kannab, kui nii-öelda me oleme aru saanud, et see nii-öelda usk, mida me tahame teha, on olemas, see eesmärk on olemas. Järgmine on see, et kas meil on tiimises olemas inimesed, kes seda suudavad ka ellu viia. Aga kui meil tiimises ei ole, kus kohast me selle kompetentsi siis leiame, kellega koos seda teha, esimene on usk on olemas, eesmärk on olemas, kas inimesed on olemas, jah, ei, kus me selle kompetentsi leiame. Ja 4. Komponent on ikkagi ka väga tihti on see, et kui sa tahad mingis teemas õnnestuda, siis on sul vaja üllatus, ka eelarvet. Ja küsimus, et kas need 4 komponenti on koos, et ma vaatan selle just järgi kogu aeg. Et, aga jah, et suures pildis on ikkagi nii, et
ma vaatan sellele väga tihti peale. See on järjepidev töö. Õnneks meil on mõnusalt hea organisatsioon selles mõttes, et kui on mingi teema, mida iganes see, niin mul on alati kellegi poole pöörduda. Sellepärast, et meil on kompetents on nii lai ja ma ei räägi ainult enda nii-öelda struktuuridest, et minu jaoks struktuurid on kerge siuke ka fiktsioon. Lõppkokkuvõttes on inimesed, kes teevad ju tulemused ja neid inimesi, kellega koos asju paremaks teha meie organisatsioonis on. Et ja see kompetentsi piir ei pea piirduma ainult nii-öelda struktuuridega, milles sa ise töötad. Ja no kindlasti mitte, et selline funktsionaal, ütleme, kliendile ju väärtus luuaks sellist cross-functional lähenemisega, et kolmas küsimus sinu meeskonna kohta, et ka siis, et meil on õiget ja inimeste vahel õiget suhted, võib-olla isegi see suhted võiks laiendada, et meil ongi see samane süsteemne tõhus infovahetus. Et kuidas sul sinu meeskonnas sellega seis on? Mis numbri sa sinna paneks? Infovahetus. Ja. No suhted ja infovahetus, nad on oma, me vahetame, need, ma ikkagi vaataks neid asju praegu koos, mis on olulised selle meeskonna sooritusvõime juures. No, ma ütleks 9, sellepärast, et infovahetus saab alati olla parem, et on mingid nii-öelda kohad, kus kohas informatsioon võiks paremini nii-öelda voolata oma vahel, aga ütleme, et need alustalad meil info jagamiseks oma vahel on suurepäraselt loodud. Nii nagu ma rääkisin, et meil on iga nädalas nii-öelda tiimimiitingud, veel laiemad nii-öelda miitingud, kus me arutame, siin meil on ka one on one'id, kus me siis nii-öelda teemat edasi viime. Aga ja seal on ka nii-öelda üks oht, mille peale ma olen väga tihti mõelnud, et sa ei tohi ka informatsiooniga üle ujutada. Sellepärast, et kui sa hakkad informatsiooniga üle ujutama, siis ma jõuan sinna kohta, et aga siis on ka niimoodi, et sa juhina ei tohi ka informatsiooniga üle ujutada. Seal on nii-öelda balanseerimise piir on vaja leida, sellepärast, et kui me seda teeme, siis võib fookus ära kaduda. Sellepärast, et siis me nii-öelda tegeleme nii-öelda informatsiooni läbi töötlemisega, aga kas see aitab meil edasi minna? Võib-olla aitab, võib-olla ei aita, et see on see. Aga ma ütlen, et info voolamine on alati koht, millega selles mõttes tuleb tegeleda. Samas sa tõid selle info voolamuse ja tegelikult ka läbipaistvuse oma olulise juhtimiprintsiibina siin välja, et ja kui ma kuulan sind, siis noh, sa ütles, et juhtimisrutiinid töötavad, koosolekud, üks-üks vestlused. Et aga mis siin praegu nagu puudu jääb? Mis on see arengu või parenduskoht, millele sa peaksid nagu tähelepanu pöörama? Kas siis hoida seda 9 või siis ikkagi pürgida selle 10 poole? Ja ma arvan, alati tuleb nii-öelda pürgida 10 poole, aga jah, et kui sa küsid, et mis jääb puudu, ma arvan, ongi see tõenäoliselt, et mingitel hetkedel me peame lihtsalt võtma nii-öelda aja maha, stoppi tegema ja istuma maha, vaatama peale, et detailsemalt just nii-öelda konkreetsetele nii-öelda fookustele, kus me oleme, kas me oleme kõik asjad nii-öelda õigesti teinud, äkki me peame suunda muutma. Et nii-öelda sa pead alati nii-öelda paindlik olema, et vaatame, et ma arvan, et see on kindlasti üks koht, millega me saame nii-öelda rohkem tegeleda. Seal ei ole meil midagi halvasti, aga just nii-öelda mõtestatult läbi rääkimine, mis teekondad võtta, sellepärast, et iga teekond nõuab väga palju tööd. Mis see mõistlik takt on? Ma küsin seda nagu varjatud mõttega, et ma ise nagu pakun ja ise olen ka juhina praktiseerinud just sellist aja mahavõtmise ja sihi settimise ja ka nende prioriteetide settimiseks sellist kvartaalset takti. Et mis sinu praktika on? No meil on niimoodi, et me oleme kokku leppinud, et lisaks kõikidele muudele regulaarsestele teemadele me võtame korra kuus, võtame konkreetse aja, kus me siis ise sisustame põhimõtteliselt teemadega, mis meile sellel hetkel on nii-öelda olulised. Ja detailis käime need nii-öelda teemad läbi. Sest oled nagu kaks korda maininud täna, et on vaja nagu korra ikkagi rohkem aega maha võtta ja sügavuti minna, et kui see on tähtis, siis võta. Siis, miks ei võta? Mis siin takistab? Meid ei takistagi midagi. Sa lihtsalt küsisid, kuidas 9-10 saada. Just.
meil on kõik printsiibid selleks loodud, okay. Aga ma lihtsalt ütlen, et see on kindlasti oluline nii-öelda koht, kus kohas 10 peale minna. Sa mainisid ka seda, et see nii-öelda info jagamise üleküllus, et milles see oht nagu väljendub või mis sa siin ohuna välja toodud? Või kuidas see nagu praktikas? Kuidas sulle tänane ajastu tundub üldse, kas informatsiooni on palju või vähe? No sa pead ikkagi väga selektiivselt nagu vastu võtma. No, mina olen selle enda jaoks nagu lihtsamaks teinud, et ma loen ja kuulan neid asju, mis mind huvitavad, mis on mul oma eesmärkide saavutamiseks oluline. Ja ma arvan, see ongi tähtis lõppkokku, et sa oled hea eeskuju, et täpselt kõik võiksid niimoodi töötada. Okei. Et nii me oleme tegelikult oma teemadega jõudnud siin lõpusirgele. Ma ei tea, kas ma saaksin näha ekraanil, kas meil küsimusi on ka tekinud siin äkki kuulajatelt. Ma ekraanil ma ei näe neid igatahes veel. Aga nii kaua, kui need küsimused tulevad või siis ei tule, et võtak. Palun äkki, Tarmo, siis tänased mõtted ja soovitsed veel korra kokku olulised märksõnadega, et mida siis kuulajad võiksid siit täna äkki kaasa võtta. Ma arvan, et pühendunud meeskonna loomiseks. Just. Ma arvan, et iga üks kujundab ju nii-öelda oma põhimõtted ise. Miks on see, et stiilid on erinevad, mõtted on erinevad, aga ma arvan, kindlasti on tähtis see, et sul põhimõtted on. Kui sul põhimõtted ei ole, siis on lihtsalt driftimine. Et driftimine ei vii kunagi kuskile, et ikkagi siuke nii-öelda süsteemne toimetamine on tähtis. Aga ma arvan, mis on ikkagi lõppkokkuvõttes kõige tähtsam, et minu jaoks on kaks asja. Miks ma iga hommiku nii-öelda rõõmuga tööle lähen. Ja need on need inimesed minu ümber, kellega me koos tegelikult ju järgmist nii-öelda väärtust loome oma klientidele. Ja teine on see kultuur, mida inimesed kannavad. Et kui sul on need kaks komponenti, et kes siis kultuuri teevad, on inimesed. Ja kui sul on giftid inimesed, kellega koos iga hommiku nii-öelda asju ajada, ilma vale häbita, ühiste eesmärkide nimel üksteist toetades, põhimõtetest lähtudes, avatud olles, rääkides ka teemadest, mis mõnikord ei ole võib-olla nii head, et kui sul sellist kultuuri kandev nii-öelda tiim on, siis seda tuleb nii-öelda tasub nii-öelda luua. Sellepärast, et ma arvan, et see on kõige suurem väärtus lõppkokkuvõttes, millest üldse lähtuda. Nõus. Ja siis tulemused tulevad juba lihtsalt selle pealt, et sul on parimad inimesed, kellega koos teha, keskendudes tugevustele, kuna inimesed loovad superkultuuri, et ma arvan, see on see lähtepositsioon tegelikult. No, jällegi. Jääb üle ainult sinuga nõustada ja ma siiralt loodan, et ka kuulajad valdavalt jagavad ja kui ei, siis ma ausalt soovitan kaasa võtta. Et noh, tegelikult seda tõendab ju Tarmo praktika. Tegelikult neid põhimõtteid ja sellist lähenemist toetab ka maailma teiste ettevõtete, parimate ettevõtete praktika. No, ja ma olen neid asju uurinud palju. Et see on hea tõdemus. Ma näen, siin on mõned küsimused. Et kuidas meeskonna kriise ja tagasilöök vastu võtate? See sõltub sellest, et kus kohas me ikkagi oleme. Et, ja sõltub sellest, et millises nii-öelda majandusfaasis ka me oleme. Et ma olen ise läbinud ikkagi ka selle nii-öelda väga raske kriisi, mis oli 2009, kui meil oli ikkagi suur majanduslangus. Väga raske, kui sul 50% inimestest, kellega sa nii-öelda hommikust õhtu nii-öelda oled selg selja kõrval nii-öelda töötanud, sinu kõrvalt lahkuvad. See ei tähenda, et sõprus kaab, aga see on raske. Siis kindlasti tagasilöök, see tapab arengut. Nüüd on küsimus, et mis asi on lõppkokkuvõttes kriis? Et mõnikord ma mõtlen niimoodi, et me peame ise kriisi käivitama, et nii-öelda paremini edasi liikuda ja kiiremini edasi liikuda. Et jah, aga üldiselt on niimoodi, et sõltub sellest kriisi astmest, et millest me just räägime, aga nii-öelda lühivastus kokkuvõtvalt on see, et toetades üksteist koos läbides erinevaid hetki, siis me oleme lõppkokkuvõttes tugevamad.
Siin on veel paar küsimust, et kuidas käitud üle ja ala funktsioneerivate meeskonna liikmetega? Ma loodan, et sa saad aru, mida küsitakse, mis see üle või ala funktsioneerivad. No. Mis sa vastaksid sellele küsimusele? Kuidas käitud üle ja ala funktsioneerivate meeskonna liikmetega? Ma saan aru, mis selle küsimuse sisu on. Ausalt tagasi sidestades, et kui keegi siis funktsioneerib üle, siis on ju aus tagasid, et meil ei ole mõtet üle funktsioneerida ja teistpidi, et kui on keegi ala funktsioneeriv, et siis tuleb käivitada. Ja käivitamine hakkab ju sellest pihta, et nagu ma ütlesin, et muutus on ju igapäevane, et kui me ei muutu, siis ei toimu ju mitte midagi, et kui keegi ala funktsioneerib, et siis me ju koos mängides tugevustele hakkame ennast siis kiiremini liigutama. Mm-hmm. Et sellest lähtuvalt. Mm-hmm. Väga hea. Et siis küsimus, milliseid juhtimistööriistu veel kasutad ja soovitad? Mm-hmm. Ma loen päris palju. Ma kuulan päris palju erinevaid nii-öelda raamatuid. Viimasel ajal, mis ma, kus ma olen ennast leidnud, on see, et ma olen avastanud Netflixist viimane leid oli siuke suurepärane viie seerialiline vaade treenerite nii-öelda käitumismallidele, kes on olnud nii-öelda maailma tippude nii-öelda siuksed nii-öelda personaalsed treenerid, kuidas nad indiviididega, kes on ikkagi kapriised hakkama saavad. Mm-hmm. Ja seal on Serena Williamsi nii-öelda treener, seal on Jose Mourinho. Et ma jälgin, ma päris palju jälgin, ma päris palju kuulan, võtan neid mõtteid. Ja kuna me elame ajastus täna, kus kohas seda aega just võtta on nii-öelda vähe, siis ma kasutan seda ikkagi päris tihti just nii-öelda two in one, et käin jooksmas ja siis kuulan. Okay. Et need on sellised nii-öelda hetked, kus ma üritan ise enda jaoks just siukest nii-öelda uut väärtus päris tihti võtta. Mm. Ja see on üks küsimus veel, et kuidas lahendada olukordi, kus juht on takistuseks sulgudes siis kala mädaneb peast? Ma arvan, et kui siuke situatsioon on, et siis tasub sellest nii-öelda selgelt rääkida. Ja küsimus on selles, et mis see nii-öelda juurpõhjus on ja kas see juurpõhjus on sellest, et ma ei tea, ei ole kokku lepitud konkreetsed nii-öelda plaanid, eesmärgid, kuhu me tahame minna. Aga minu soovitus on, et oleme avatud ja räägime oma vahel. Et sellepärast, et ka ju juht tahab ju tagasisidet. Kui ta teeb midagi valesti, kas ta saaks midagi teha paremini, teha midagi teisiti, et see on ikkagi vastastikune suhe, et ei ole niimoodi, et üks inimene kuskil ütleb ja siis teised teevad, et ma arvan, et see on siukene old school, et täna on minu jaoks ikkagi juht on nii-öelda roll, kes peab ja kelle kohustus on aidata oma tiimil õnnestuda. Mulle nii meeldis see lause, see viimane, et juht on see, kes peab aitama oma meeskonnal õnnestuda. Ja noh, ma usun, et see on üks selline kandev mõtteviis ka, mida siit tegelikult kaasa võtta, mis aitab seda pühendunud meeskonda luua. See on ikka juhi hoiak ja suhtumine. Ma korra jagad siin, ma ei tea, kas te näete, aga see PowerScore'i tulemused on siis 7,2, on keskmine hinne. Esimesele küsimusele 7,4, teisele küsimusele 7,3 ja nende see skoor iseenesest siis tuleneb nende kolme numbri korrutisest. Ja kui te seda slaidi siin vahepeal näete, sealt on näha ka siis seda jaotust, vastajate jaotust. No siin on hetkel on siin 13 inimest on oma meeskonda hinnanud. Mm-hmm. Ja see 373 või mis see number seal oli, siis et see on, me oleme selliseid küsimust ikka teinud päris palju. Ja see on natukene kõrgem Eesti keskmisest, senisest keskmisest, et ta kipub ikkagi kahjuks jääma alla 300. Ja suurepärane tulemus on siis, kui on 379, ja seda hoida ongi keeruline, sellepärast nagu sa Tarmo korduvalt olid öelnud. Keskkond muutub meie ümber nii kiiresti. Mm-hmm. Ja, aga no, sinu number oli siin ju oluliselt kõrge. Mm-hmm. 89, see on siis 700 midagi. Mm-hmm.
ma ei ühele korrutamiseks kõige tugevam. Üks küsimus veel siia lõppu, et kui palju ja avatud ja kui avatult räägid väliskeskkonna otsestest mõjust oma meeskonnaga? Näiteks majandus, kriis majandusest. Mitte ei räägi, vaid ma lausa moodustaks lause, et me planeerime ette. Okei. Me planeerime ette, et kuna meil on väga palju informatsiooni, mis puudutab nii-öelda majandust meie organisatsioonist tervikuna, et ja nii-öelda vastus on lühike. Me planeerime ette ja räägime väga palju, sellepärast, et sellel on teatud mõjud nii-öelda meie klientidele, kui majanduses midagi ehvaks läheb, et me planeerime ette ikkagi teekondasid väga palju. Ja see on üliavatud diskussioon, et ilma selleta ei ole võimalik. Suurepärane praktika. Et kuna meil vestlus hakkab kohe lõppema, et mul on kuulajatele palve, et palun kirjutage chatti siis ka, et mis on üks, kaks, kolm olulisemat mõtet, mida te siis tänaselt vestluselt kaasa võtate. Aitäh, Tarmo. Aitäh, Toomas. Et võtsid aja ja tulid siia ja oma väärtuslike juhtimiskogemusi kuulajatega jagama. Ja aitäh kuulajatele, kes võtsid selle aja ja pühendasid oma elust tunnikese. Ma siiralt loodan, et leidsite ja saite siit midagi kaasa, mida tõesti oma meeskonna arendamisel rakendada. Ja kohtumiseni empowermenti järgmiste kogemuslugude ja webinaaride salvestustel. Aitäh! Aitäh, Tarmo. Toomas, te teete õiget asja ja tehke seda sama hea energiaga edasi. Aitäh sul. No nii energeetilise külalisega teistmoodi ei ole võimalik. Aitäh, Tarmo. Aitäh. Ja kohtumiseni.